Atu caan hi Gospel Ministry hna tawlrelnak in Pathian bia ka chim a voi linak a si. Ka rak chim cang bantukin tutan ah hin anmah nih chim dingmi tlangtar an nei i an tlangtar cu khamhnak kong siseh tiah an ti bantukin tutan ah hin khamhnak kong voi thum ka chim cang i voi hnih cu Biakam Hlun i khamhnak kong kha ka chim i a voikhatnak ka chimmi cu Exodus tiah kan rak theihmi chuahlannak dal 14 caang 33nak ah Pathian nih a miphun Israel mi hna ca i Rili Sen hmangin khamhnak a sermi kong kha ka rak chim i a voihnihnak ka chimmi cu Pathian nih a thlahmi profet Jonah ca i khamhnak a serning kha ka chim. Cuticun a voithumnak kha Biakam Thar lei ah kan van i ṭhial i Biakam Thar ah hin Pathian nih zeitindah misual khamhnak hi a ser timi kong kha nizan ah kan ngai i Ngaknu thiang Mary cu hlanlio profet Isaiah nih a rak chim i ngai hmanh ngaknu thiang nih fa pawi lai a rak ti bantukin Mary nih fa a pawi tikah Mary a hamtu Joseph nih cun nupi caah a hammi nau a pawi ti a theih tikah an i hamnak kha let a rak timh lioah vancungmi nih a sinah David fapa Joseph ṭhit awk na timhmi Mary hi ṭhi ko ṭih hlah. Zeitintiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau sinin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh tiah na sak lai. Zeitintiah amah nih a mi le hna cu an sualnak chungin a khamh hna lai ti kha a rak chim. Kha bia kha a grammar a lu taw kan thlen ahcun fapa a hrin lai i Cu a hrin laimi fapa nih cun a mi le hna an sualnak chungin a khamh lai, a khamh hna lai caah khamhtu na ti lai tinak a si. Zeicahtiah cun anmah Hebru holh i Joshua cu Laiholh in a sining tein kan leh ahcun khamhtu tinak a si. Cucu zeitindah kan theih ti ahcun Jesuh kong ṭialtu sibawipa Luka nih fiang le fel tein a rak chimmi cu Jesuh a chuah zan i tuukhaltu hna sinah ai langmi vancungmi nih khan ṭih hlah u law ngai hmanh u, mi vialte caah lawmhnak thawngṭha he ka ra. Nihin ah hin David khua nan caah khamhtu a chuak cang. Khrih Bawipa cu tiah a ti. Nan caah Jesuh a chuak cang a ti ve lo. Jesuh timi kha Jentail mi nih an hngalh khawh nakhnga direct in translate a tuah i a leh i nihin ah nan caah David khua khamhtu a chuak cang a ti i cu khamhtu Jesuh nih cun misual caah zeitindah khamhnak timi cu a tuah ti kha nizan ah kan ngai i a sunglawi taktakmi a nunnak kha vailamtahnak thing cungah a pek. Tulio hi kan ram dohthlennak ruangah Facebook ah kan rel tawnmi cu. Ram le miphun caah a nunnak a pek timi cu kan rel tawnmi a si. Nunnak mi nih a pek ah hin sullam nei loin an pe hrimhrim lo ti kha a lang i sie Lai tlangval mino ṭha ṭha cu Lairam le Lai miphun caah an nunnak an pek. Cucaah an thi zong kan ti siang lo i an nunnak an pek kan ti. An nunnak an pekmi nih hin Lairam le Lai miphun hi a khamh te hnga maw ti belte cu ruah awk a tlakmi a si ti. Zeidah kan lo lai ho kan thei lo. Vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a sunglawimi a nunnak a pekmi hi sullam a ngei lomi a si hrim hrim lo i hi vawleipi ah hin rel cawk lo minung nih cu khamnak thawngṭha cu an thei an zumh tikah khamhmi ah an i cang i cu lakah cun keimah zong hi a hmaisa bik nih a ka chim cang kha. Kum 18 ka si kum ah zu le sa he ka rak chia lio bak ka vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a nunnak sunglawi a peknak kong thawngṭha hi ka rak ngai i Cu thawngṭha nih cun ka nunnak hi a khupthal bak a leh. Khuaruahhar taktak in a ka thlen i cu khamhnak thawngṭha ka theihmi nih cun khamhmi ah kei zong a ka canter i cu 1969 October thla ni 15 zan ah cun khamhmi Pathian fa ka thih tikah van roco ding ka si hi za ah za fiang tein Thiang Thlarau nih a van ka hngalhter i khamhmi Pathian fa ka si ka hngalh cu ka lung aa lawm tuk ah lawmhnak mitthli tu a tla. Cu bantukin vawlei cung ah rel cawk lo minung nih cu khamhnak thawngṭha an theih tikah cun khamhmi Pathian fa an si an hngalh i kei zong hi kaa hngalh bakin October thla kaa hngal, November ah tipil ka ing, December ah ra i Christmas le kum thar cu cu hlan ah zu le sa he Christmas zu dinnak caan re ma kan hman i kan rak hman tawnmi kha cu kum Christmas cu mu lunglawmhnak mitthli he ka rak hmang i cuticun 1970 kum ah kum thar kan van phan i a thaizing ahcun ka theih i ka cohlanmi khamhnak thawngṭha chim dingin kan inn in ka chuak colh i Laitlang ah hin atu hi kum 55 cu khamhnak thawngṭha cu ka chim i mi tampi nih cu thawngṭha cu an theih tikah khamhnak cu an co i khamhmi ah an i cang ai. Atu ah hin maw kei cu ka upa i ka tar cang i asinain khamhnak thawngṭha ka rak chim i a cohlang i khamhmi a simi hna nih keimah aiawh i atu ah thawngṭha a chimtu hi an tlawm bak lo. Cuticun hi khamhnak timi biakam thar i Jesuh nih a nunnak vailam ah pe in a rak sermi hi a lak a si hrimhrim lo ti hi keimah le ka miphun sinah hin a taktak in ka mit nih a hmu i ka hna nih a theihmi si. Oh, cuticun tu atu caan ah hin tutan ah a donghnak zong a simi a si i cu khamhnak he aa pehtlai in lamkaltu dal 16 Caang 30nak hi ka rak rel lai i ka rel hlan ah a umtuning ka chim hmasa lai. Pathian zaangfahnak thawngin ka chimmi thawngṭha hi cauk ah ka ṭial i uk 50 le uk li ka ṭial cang i atu hi uk 50 le uk nga ka ṭialmi hi zei ruangah dah Sabbath ka ulh lo timi ka ṭial i cucu kan nam rih lo. A rauh hlan ah nam dingin a namtu sinah Rangoon ah ka kuat colh lai. Cu cauk 55 ka ṭialmi lakah ai telmi cu nihin a ka chim dingmi lamkaltu dal 16 hi ai tel. Johan dal thum timi ka ṭial, Genesis dal thum timi ka ṭial, lamkaltu dal ruk dal 16 timi ka ṭial ṭhan. Zei ruangah tiah cun cu pathum hna cu Thawngṭha ka chimnak hin a biapi tukmi a si ti kha ka theih caah ka rak chim i lamkaltu dal 16 ah hin chinchiah awk a tlakmi a pakhatnak i kan hmuhmi cu vawlei cungah minung ṭhanchonak bik a simi Europe Mirang nih the first civilization an timi cu Europe a si i nihin ah kan hmanmi seh thilri vialte hi Europe ram Germany nih seh hi an sermi engine hi an sermi si. Minung kan khuasaknak ah a ṭhangcho bik ram an timi Europe ram ah a voikhatnak thawngṭha bia a luh hi lamkaltu dal 16 ah a si. Mah cu chinchiah awk a tlakmi si. A pahnihnak ah cu Europe ram i thawngṭha a rak luh lio ahcun lamkaltu cauk a ṭialtu sibawipa Luka hi a ṭial cuahmahmi a tuanbia ah khan amah zong ai tel a voikhatnak si. Lamkaltu taleuh rak hlan vialte cu mu mi kong a ṭial i an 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 ti. Mi kong ṭial ahcun mah ci tel phung si lo. An tuah, an kal, an chim kha. A ṭialtu amah ai tel bal lo. Asinain lamkaltu dal 16 caang hra ah khan cun mu an timi khi kan timi ai thleng. Amah zong ai tel ve. Vawleicung ah ai dawh bikmi le a biapi bikmi tuanbia a ṭialmi ah khan amah zong ai tel ve ti kha kan hmuh i biapi taktak. A pathumnak ah chinchiah awk tlakmi cu Mizoram ram i thawngṭha bia a rak luh lio ah hin thawngṭha bia a cohlang i khamhnak a hmu hmasa bikmi cu a min Bible nih a chim i Lydia a si nu si. Amah hi Asia ram Thiatira khuami a si. A rum tuk ruangah Europe ram hi a rak pem. Mirum nu si. Mah cucu Europe continent i thawngṭha bia a luh lio ah a cohlang hmasatu bik zumtu hmasa bik a si cu khuaruahhar si. Cun maw amai mirum a si caah thawngṭha bia van cohlan i khamh a si aa hngalh bakin a kaan a chuak hmasa bik cu Bawipa zumtu ah nan ka ruah taktak a si ahcun rau law ka inn ah rak tlung u tiah thawngṭha bia chimtu ka sawm hna. Aho? Paul, Silas, sibawipa Luka, mu Timote pali. A inn ah sawm hna. Cuticun a inn ah an tlung i hi Lydia inn hi cu Filipi khua i Khrihfabu hna pumhnak inn ah ai cang i an sinin thawngṭha chimtu kha hmundang i an vah tik an kal tik zongah an nu bakin chaw le van a dawi ciammam hna i thawngṭha bia chimnak karhnak dingah a chaw le va vialte a rak hmangtu si. Cu ruangah dah kaw Europe continent pi hi vawleicung minung ṭhanchonak a hmaisa bik ram an ti cu. A chan tampi lakah pakhatnak cu mu kan Lai phungthluk ah hin mi pakhat thawng sa pakhat thawng ti um. Europe ram i zumtu hmasa bik Lydia hi a ngeimi chaw le va vialte thawngṭha bia karhnak thlarau tlau tlaihnak ah a rak hman caah Europe ram pumpi Pathian nih thluachuah pek an ti. Ka zumh bak. zumh awk a tlak ngaingai. Cuticun a palinak i chinchiah awk a tlak bakmi cu atu i nihin a kan chim laimi Europe ram i thawngṭha a rak luh i Lydia a hrin ṭhan tikah thawngṭha bia chimtu minung pali kha kawh hna mu. Paul, Silas, Timote, Luka a inn an um i cuticun an inn bak in thawngṭha bia chim ding i an chuah ah khan Bible nih a chimmi hi khuaruahhar ngai si. Ka van rel ta lai mu cuka zawn te cu. Cun hitin a si, thlacam ding i kan kal lio ah hmailei kong a chim chung tu khuachia tuahmi salngaknu pakhat nih a kan ton. Hmailei kong a chim chung ruangah a chim chungnak thawngin a pu le nih phaisa tampi an hmuh. Cu ngaknu nih cun Paul le kannih kha a kan zulh. Ruat tuah. Khuachia he aa pehtlaimi nu nih thawngṭha bia chimtu a zulh hna cu gospel team ah ai tel ve tinak si cu. Van ruat hmanh u. Tel sawsawh si lo a tak a ka rel lai mu. Hi khamnak a kong a kan chimtu hna hi cungnung bik Pathian sal le an si ti au tawn. Ruat hmanh. Mai khuachia he aa peh nu mi ngaknu nih hin Paul le a hawile a zulh tikah zeidah tuah? Mi zapi kha thawngṭha bia ngai ding i sawm hna. Hi khamnak thawngṭha chimtu hi cungnung bik Pathian sal le an si. Khuaruahhar taktak si te. Halkhai ṭhanghnak a tlun lio ah khan ka rak chimmi pakhat cu Lairam pasitor nak Europe ram khuachia ṭha deuh tiah ka ti tawn i ka rak ti. An theih mak an ti ngaingai. Zei ruangah Hakha i ṭhanghnak a tlun ah khan mu zan zahnih le zan 90 le zan li kan i pum cu peten anmah le Khrihfabu cio an pum ti lo. Thawhlawm a zor tuk cang. Cucaah cun pastor le Khrihfa upa nih ṭhanghnak hmun i pum ti hlah u, kan bu ah nanmah bu i pum cang u tiah ṭhanghnak hmun i pumh an thlauh hna cu kha khan ka chim cu mu. Cu tikah cun kaa thawh i Lairam pastor le Khrihfa upa nakin Europe ram ah khuachia nu hi a ṭha deuh. Anih cu mi zapi kha khamhnak thawngṭha bia ngai in a sawm hna. Lai, Laimi pastor cun khamhnak thawngṭha bia kha ngai ti lo dingin ṭhanghnak hmun ah i pum ti lo dingin an thlauh hna cu. Van ruat al awk tlak taktak te. Cuticun a donghnak ah zeidah cang? Cu bantuk an i tam nawn a au nu ah Paul Paul ing kha a pon i cun a hei mer hnawh i thlarau sinah Jesuh Khrih min in a chungin chuak tiin nawl kan pek. Cu caan lila ah cun thlarau thur cu chuak colh. Anmah bawmtu sinain mu Paul nih hin a duh hlei lo. Khuachia bawmh kha duh lo. Cu caah a chung i khuachia kha Jesuh min in a ṭhawl. Cu tikah zeidah a cang? A tang ka van rel lai mu. Cuticun a pu le nih an phaisa hmuhnak hram a cat. An phaisa hmuhnak hram a cat ti kha an hngalh tikah Paul le Silas kha an tlaih i hotu hna sinah market ah an hnuhchih. Biaceihtu hna nih khan an kalpi hna i hi hna nih hin kan khua ah buainak kan khua an buaiter ngaingai. Kannih Rom mi caah pom le cohlan khawh a si lomi a phunphun khan kan cawnpiak ti an ti. Ruat hmanh u. An van tlaih hna i market hmun an kalpi hna i hi hna nih kan khua an buaiter ngaingai ti cu. Naite khan UPC pa nih rualuk cu a khal a buai ti cu. UPC pa nih mu. Asile hi hi ta rel hnga maw? UPC pa nih a rel hnga maw hi? Philippi khua cu an buai taktak. Pathian a cawlcangh paoh ah hin an buai tawn. Kan phungchimnak ah mi an buai lo ahcun maw Pathian a cawlcang lo ti rak si ko. Lautu ram ka rak kal zong ah maw an buai taktak thah tiang an rak ka timh. Pathian a cawl tuk. Thawngṭha ruangah maw mi an buai hi i lawm awk si. Hi an buai tuk. Cucaah Paul le Silas an tlaih i fak fak pin an tuk a tanglei ka van ral le mu biachia ngai in an tuk hnu ah thong an thlak hna i thonginn bawi kha ṭha tein nawl an pek. Cucaah cun thonginn bawi nih cun thonginn chung chung chin ah a chiah hna. Ruat hmanh u, thil ṭha taktak an tuah nain thil ṭhalo taktak in an cham hna. Ruat hmanh u. A ngaingai te a sung i khuachia hei ṭhawl ah khan kha ngaknu a neitu hna nih ee cungai kan i lawmh cu ti i a ṭhawltu Paul le Silas kha rawl ei ah auh ding si ti arnak thai rawl ei ah auh ding te khi si ko na an i lawm nemmam lo. Zei ruangah? Bible nih a chim, an phaisa hmuhnak hram a dong. Phaisa duh tuk cu sualnak vialte hram a si. Tu lio ah hin FB a ca ka ṭial tawn kha mu. Hrin ṭhan fawn ṭung lo liberal theology cawnnak sianginn i Bible kai sianginn kai cu mu. A donghnak ah zeidah an i cang? Sipuazi tama ah chaw le va kawltu an i cang men. A pahnihnak ah ramkhel tuah nai tama an i cang. America i kan pastor hna zeitluk dah an min a chiat ti vawlei pumpuluk Laimi nih kan theih dih. Dothlennak caah an timi phaisa million tampi an vai von. Khanak ah an si. Hrin ṭhan lo pin liberal theology cawnnak Bible sianginn ah an cawng i cucaah cun Khrihfa sinak hi sipuazi tama tuahnak ah an i cang i Zohhmanh hi zei ruangah dah kha thil ṭha taktak an tuah nain thil ṭha lo in an cham, an phaisa hmuhnak hram a dongh caah a si. Cucaah thong an thlak lawng si lo fak pin an tuk hna lo thong an thlak i thong hmanh ah thong inn chung chin ah an chiah hna ti Bible nih ti. Thong sawsawh an chia lo. Sinain a tanglei ka van rel lai mu. Zanṭim ah Paul le Silas cu Pathian sinah thla an cam i hla an sa. Thongtla hna nih cun cucu an ngaih. Ruahlopi ah li fakpi in aa hnin i thonginn hram vialte kha a hninh dih. Innka vialte kha aa ong dih i mikip khihmi cincik kha a poih dih. Thil ṭha bik an tuah lio ah thil ṭhalo bik in an cham hna i fak tuk i an tuk hnu ah thong chung hmanh a chung chin ah an thlakmi kha Pathian nih a theih. Cucaah an thlacamnak Pathian nih a leh. Zei hmang in a leh hna? An umnak thong in a hnin dihtu Li hnin kha Pathian nih a fial. Kha kha mu punghman in li a hnin mi a si lo, tabau a si lo. Pathian nih a fial mi a si. Rian pathum a ṭuan. Pakhatnak ah thonginn hram vialte a hnin dih, nganmi a nei lo tinak si. Pahnihnak ah thonginn ka vialte a ong dih. Thonginn ka hi pakhat lawng a si lo ti a fiang. Zeicah? Rom nih thong an thlakmi hna hi mu anmah private khaan cio a chiah hna, bia i ruah hna hlah seh ti caah. Cucaah mi pakhat ca thonginn ka pakhat lawng a si. Cu thonginn tampi innka tampi si. Kha kha vialte aa ong dih. Pathumnak ah zei? Thonginn chungah a ummi an khihnak cikcin an hrennak vialte a tla dih. Pathian nih rian a ṭuan ah hin mu khuaruahhar thil a tlung i cu zeidah a si tang kan rel lai cu. Thonginn congtu kha aa hngilhnak in aa hlau i thonginn ka aa ongmi kha a hmuh tikah thongtla an zaam dih cang tiah a ruah i a vainam kha aa zuh i amah le amah kha thah aa tim. Vawlei cungah hin mu kan theih lengmang mi thawng cu zei? Thonginn chungah a ummi hna kha thonginn an bauh i an zaam ti hi vawlei cung thawng thanhmi le a um lengmang. Thonginn ka ai on lo zongah thonginn an bauh i an zaam cu teh. Asinain zohhmanh hi hi Bible in na ruat bal maw? Vawlei cungah voi khat hmanh a um bal lomi, atu tiang zong um ti lo i hmailei zongah voi khat hmanh a um lo dingmi a um. Cucu zei? Thonginn ka vialte ai ong nain pakhat hmanh an zaam lo. Zei nih dah tlaih hna? Khuaruahhar si ti. Mah hi Bible na rel na khuaruahhar lo se cun mu na hrut si lai. Na hruh lo cun na khuaruahhar bak lai. Zeicah innka hi mu phun hnih in on a si tawn. A chung a ummi kan kan chuah lai innka kan on. Pakhatnak. A pahnihnak cu leng ah kan um i innka kan hrenhmi kha kan lut lai kan ti cu kan ong. Innka cu phun hnih in ai ong tawn. Hika ah Pathian nih a fialmi lihnin nih thonginnka vialte a onmi hi phung ka chimnak ah zei bantuk onanak ah nan an ruah luhnak maw chuahnak ka ti chuahnak an ti dih. Bible an hei rel lo ning cu mu Bible rel bak lo in chuahnak an hei ti ko cu. Oh si na han an khuaruahnak si cucu vawlei cung phung tabawa a si. Common sense mirang nih an ti. Mu thil sining ahcun si e thonginn kai on ahcun a chung mi cu an chuak lai ti cu ruah awk bak cu si ko. Hi zohhmanh hi thonginn bawipa zong nih a ruah ve cu. Asinain amah le amah thah a van i tim i zeiruang dah thah i tim timi na kha lamkaltu tal 12 na rel ah na hmuh lai. Rom nih mu upadi an neihmi cu thonginn thongtla an zaam ahcun thonginn congtu cu thah bak ding ti kha upadi an nei. Lamkaltu dal 12 kan hmuh kha. Peter le Johan thong chung i vancungmi nih a chuah khan thonginn congtu kha that hna u order an chuah bak ko. Cucu mah hi Philippi khua i thonginn bawipa nih a hngalh. Thongtla vialte an chuak dih cang tiah ruah caah a vainam aa lak i thah a tim. Asinain thong chungin zeidah a ra? Kha tha tein ngai hmanh mu. Asinain Paul kha thang taktak in a au i fahnak i pe hlah zeitintiah kan dihlak in hika kan um. Aho ngai kan chuak lo. Thong innka vialte i ong i thongtla aho hmanh chuah lo hi vawlei cung minung tuanbia voi khat hmanh um lo. Man hin na khuaruah an harter maw? Tha tein na ngai na khuaruah an harter maw? Mai na khuaruah har lo ahcun mu Tlawmpal tal cun na hrut zong si kho men dah kaw. A hrut lomi poah an khuaruah har lai. Cucaah zeidah cang? Tanglei ka van rel lai mu. Cuticun mei in rak pu tiah a ti i a chungah khulrang in a lut a tli i Paul le Silas hmaiah ther lengmang in a bok. Aho? Thonginn bawipa hmete. Ruat tuah. Thonginn ka kha li ai hnin mi nih a on dih ti. Cu lawng si loin thongtla vialte cikcin zong a poih dih ti. Thonginn ka lawng cu ong seh law an khihnak cikcin kha poih lo an chuak kho le lo ti. Thonginn ka on lawng si loin an khihnak cikcin an keng khihnak vialte a poih dih. Chuah duhmi paoh chuah khawh si tinak si. Sinan pakhat hmanh chuak lo. Zei nih dah rian a ṭuan nan thei maw? Cucu thonginn bawipa nih a theih tikah thong chung bakin amah le mah thah ai timmi kha Paul nih a hmuh ai i that hlah. Na ruah ning a si lo. Hi thonginn ka ai onmi hi aw chuahnak inn ka hon a si lo. Ahohmanh kan chuak lo hi. Mah cu thonginn bawi nih a theih tikah aw vawlei cungah voi khat hmanh um bal lomi si a hngalh tikah zeidah tuah meiinn rak pu a rannak rak meiinn a hal hna i amah tu kha khulrang in a lut i Paul le Silas hmaiah a bok i ther thluahmah buin a bok. Bible biafang hi chinchiah awk tlak pathum a um. Mirang holh in ka chim ahcun pakhatnak cu bow down an ti. Hiti ding te kan dirmi kha hiti kan lu kan khun. Ahcun cucu bow down a si. Hi a sangmi kha Babylon ah a niam deuh, a kun. A dirmi nak a kunmi cu a niam deuh ko. A pahnihnak ah Mirang nih a hmanmi biafang cu kneel down a ti ahcun a khuk ai bil cang. Kunnak hi a niam deuhmi cu khuk bil si. A pathumnak ah a niam bik cu fall down. Cucu bawh bak si. Zelṭuang bak i vawlei bak i bawh kha si. Zohhmanh hi Bible hi thonginn chongtu pa hi bow down a si lo, kneel down zong a si lo, fall down. A buk. Zeiruang na thei maw? Aa porhlawtnak, a ruamkainak, Rom miphun ka si, bawi ka si, thonginn bawi ka si timi vialte kha a dihumnak in a tla cikcek i cu zei nih a langhter? A bok. Bawh sawsawh si lo, a ther thluahmah. Cuticun nihin ni kan tlangtar kan phan. Zeidah a si? Ka bawipa le hna, khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? Mah hi ka relmi Bible hi mu. Lamkaltu dal le ruk caang 30nak hi Lai Bible lettu kan pale nih an rak palh bakmi si. Zeitindah nang Lai catang li nih an palh na ti ngam hna? Kan pa David Van Bik hna hi zei nangmah Dawn khuami Lai catang li nih a palh na timi ti na ti khawh na ti si ahcun a palh ti ka hmuhnak cu Lai Bible thiang an lehmi Good News Bible hi mu Mirang ca ka rel khawh bakin Genesis in Biathlam tiang a hmaisa bik ah Mirang holh chuak lak i ka relmi si. Cuka ah hi Bible in zeitin dah ti? What must I do to be saved? Ti si ko te. Khamhnak timi noun form salvation a um lo. Lai Bible thiang an lehnak Mirang Good News Bible ah salvation timi khamhnak timi um hrimhrim lo. A Mirang holh ka van chim ṭhan lai mu. What must I do to be saved? Khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? Tiah leh ding bak rak si. Cucaah kei cu hi cuti bak cun ka leh. Khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? Khammi si ka duh ve tinak si hi. Thonginn ka ai un dih zong hi nan chuah lomi hi khamnak thawngṭha a theitu khammi a simi nan si ti ka hngalh. Nanmah bantuk i khammi si ka duh ve. Duh sawsawh ka si lo zo hi ka bok hi zo hi ka ther thluahmah zo. Khuaruahhar Pathian lianngannak ka hmuh tikah bu Thonginn ka ai ong dih. Thonginn ka congmi innka vialte ong dih nain thongtla pakhat hmanh ai an zam bal lo ti hi vawlei cungah veidik hmanh a um bal lomi si. Mah cu ka hmuh tikah Pathian le ngal ka hmuh. Cucaah khamhmi si ka duh. Zeidah ka tuah lai? Tuah ding a hal hi mu. Zeiruang ah tuah ding a hal hi nan thei maw? Mah hi Rom thonginn bawipa hi mu. Milem bia si. Siasal bia mi si. Ka chim cang kha. Vawlei sungah biaknak ngan pipi Buddha Bada, Muslim, Hindu an dihlak in an pathum tein khamnak hmu dingin an i zuam, an tuah. Zeiruangah? Khamtu an ngeih lo ruang a si. Buddha Bala nih khamtu an nei lo. Muslim nih khamtu an nei lo. Hindu nih khamtu an nei lo. Khamtu an neih lo caah anmah tu kha khamnak hmu dingin an i zuam, an tuah. Cucaah mah hi Rom bawi thonginn bawipa hi mu Milem bia a si caah khamhnak hmuh dingah khammi si dingin tuah ding a um lai ti a ruah. A palh lo. Milem bia pi si cu. Laimi hi mu Khrihfa maw kan si milem bia na hngal maw? Lairam ah kum 50 le kum nga thawngṭha ka sim mu. Tidim ram dah ti lo cu mu ka kal lo nak a tlawm deuh ka kal dih. Cuka zeidah ka hmuh? Laimi nih hin khamnak hmu dingin ai zuam. Kai zuam khawh si le kham ka si te lai. Kai zuam khawh lo si le ka si lai lo hell ka kal lai an ti. Aw, Laimi hi Khrihfa rak si lo cu te. Biaknak pakhat lawng pe rak si ko cu. Cucaah cun na kaw khamnak thawngṭha hi Lairam ah chim a herh. Khamnak an co lo. Khammi an si lo. Khamnak hmu dingin an i zuam liopi si. Zoh u hi Filipi khua i thonginn bawipa nih Paul le Silas hmai ah ther thluahmah i a bok hi a halmi cu khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai a rak ti cu. Asile a lettu Pathian sal le nih zeitin dah le Paul le Silas nih zeitin nan le a tang ka rel lai mu ṭha tein rak ngai. Annih nih Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Nangmah le na innchungkhar he tiah an ti. A haltu nih tuah ding a hal. A mirang holh zong ah khan mu do. What must I do? Do. Tuah. A lettu nih cucu na tuah lai, nai pum ta lai, thawhlawm na pek lai, ṭhatlonak na hrial lai, ṭhatnak na tuah lai an ti maw? Ti lo. Pathian sal pawl le Silas nih zin dan le khammi na si khawh nakhnga tuah ding na ngei lo. Na caah Jesuh Khrih nih vailam ah khamnak cu a tuah cang. A nunnak dihlak pe in khamnak aan tuahpiak cang. Cu na ca i khamnak a tuahtu Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Ṭha tein ruat mu. Hi Baibal hi a biapi dah kaw. Hi biahalnak thawngin Bawipa nih a rak halmi hi mu. Zeitluk in dah a biapimi biahalnak si. Cu ruangah dawh lamkaltu dal 16 cauk ka ṭialnak chan a si cu. Baibal ah hin mu Genesis biathlam tiang ah hin biahalnak 3294 um. Keimah nih ṭha tein ka zoh ve ka hmuhmi si. 3294 um biahalnak. Cu biahalnak lakah cun mu 3300 dengmang si paruk lawnglawng 3300 a tling lo. Cu biahalnak 3000 hei ti ko ning 3000 lakah cun a biapi bik biahalnak hi pathum ka thim. Pakhatnak cu mu Genesis tiah kan rak theimi hramthawknak dal thum cang kua Pathian nih Adam sinah Adam khuazei dah na um? Zeizong vialte hngaltu hmutu nih Adam umnak a hngal lo maw? A hmu lo maw? Ziah khuazei dah na um a ti? Zeitluk in dah biapi cu ruangah Genesis dal thum ka rak ṭialnak si. A pahnihnak cu mu Johan dal thum caang kua ah Judah biaknak hruaitu an mi ropi bik Nikodimu nih Jesuh sinah bia rak halmi kha cucu zeitindah si khawh lai? Vancung pennak luh khawhnak dingah ti le thlarau i hrin na timi cu zeiti um ah dah ka hrin khawh lai, hrin ṭhan ka si khawh lai a rak hal. Cucaah Johan dal thum timi cauk ka rak ṭialnak a si. Atu ah pathumnak cu zei? Filipi khua thawk in Bawipa nih khamhmi si ding in zeidah ka tuah lai? Minung nih hin mu khamhnak hi a herh. Khamhmi a si a herh. Khamhmi a si lo ahcun hell ah kal lai. Khamhmi lawnglawng vancung ah kai lai. Cucaah khamhmi si ding zeidah ka tuah lai? Ka chim dangmi ka nolh lai mu. Biahaltu pa hi milem a biami a si. Milem biami nih cun mu khamtu an daih lo caah khamnak hmuh ding in an i zuam, tuah an i zuam, thil ṭha tuah an i zuam, thil ṭha lo hrial an i zuam. Cu ruangah hi Filipi khua thawk in Bawipa nih hin tuah ding a um rua tiah ruah. Cucaah cun khammi si ding zeitin dah ka um lai zong a ti lo. Zeidah ka tuah lai? Tuah ding a ummi bang cu ka tuah dih lai. Khammi si ka duh tuk. Thonginn ka vialte i ong i chuah lo timi hi ka ruah tikah vawlei cung um bal lo. Cucaah nanmah bantuk si ka duh. Khammi si ka duh ve. Zeidah ka tuah lai? A lettu nih mu tuah ding na ngei lo. Khammi na si khawh nakhnga khamnak cu khamtu nih vailamtahnak ah a nunnak dihlak pek in na caah khamhnak a tuah cang. Nang nih cun samzai ngom an tuah ding na ngei ve lo. Khamtu nih a tuah ciami hi zum. Na ca i khamnak a tuahtu pa, na ca i nunnak a pe thihnak te na tho ṭhan i lei le van a bawi bik a simi pa Jesuh hi zum. Cun khamh na si lai ti cu. A tanglei ka van rel ta lai mu. Cuticun amah le a innchungkhar ah a ummi vialte sinah Bawipa bia kha an chim. Zo tuah. Mah hi Mirang holh ah home crusade an ti cu mu. Atu zong ah hin mu home crusade hi kan ram ah a tam tuk. Zei ruang lah home crusade a um chan? Bu cheukhat nih cun mu evangelist pawl kawh an duh ti lo. Asinain an thlarau ti a hal khammi si an duh. Cucaah cun evangelist pawl le thawngṭha chimtu kha an inn bak ah anmah pumpak inn bak ah khamnak kong chim ding in an kawh hna. Cucaah an min ah home crusade an ti. Zohhmanh hi home crusade a zan a zan in an nei. Zei ruangah? Mai thong in Bawipa nih hin mu a zum dingmi Jesuh kong a voi khat hmanh a thei rih lo. Cucaah an inn ah home crusade an nei i Bawipa Jesuh Khrih nih khamtu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak pe in a ca i khamhnak a rak sernak kong vialte kha Paul le Silas nih cun a inn ah an chim ciammam i zei thil dah cang na thei maw? A tang hi ka van rel lai mu. Amah le a chungkhar vialte nih Pathian an zumh caah an i lawm ngaingai. Zo tuah, khamhnak thawngṭha Paul nih a chimmi kha an theih i an thinlung in an i zumh tikah zeidah cang? Lawmhnak in an khat cu. Khamhmi ah an i cang. Khamhnak an co. Hika ah an leh lio ah khan mu Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai an ti hnu ah nangmah le na innchungkhar he a sullam cu zei? Nangmah nih na zumh i khamh na si bang khan na innchungkhar zong nih zum ve hna seh law khamh si ve hna seh. Amah le innchungkhar i khamh an si khawh nakhnga zeidah a herh? Khamhnak thawngṭha an theih a herh. Khamtu nih vailamtahnak ah khamhnak a sermi thawngṭha kha an theih a herh. Cucaah a zan a zan in home crusade cu an van tuah hi zohhmanh hi. Amah le innchungkhar dihlak in khamhnak an hmuh ai. Lamkaltu dal 16 cu mu cauk ah ṭial awk a rak tlak bak. Zeicah ka chim cang kha. Europe ram ah a voikhatnak thawngṭha bia a luh lio i Thawngṭha bia a thei i a cohlang i a zumtu hmasa bik cu Lydia si. Mah kha Lydia kha mu amah lawng a si lo ka van rel lai mu. A tanglei ah khan van rel i zeidah kan hmu tiah cun amah le ai chungkhar vialte nih khan tipilnak an in. Zoh tuah. Lydia amah lawng khamhnak a co lo, khamhmi a si lo. A innchungkhar vialte an si. Atu a voi hnihnak hi van zoh ṭhan hmanh. Thonginn bawipa kha amah lawng a si lo. Amah le chungkhar vialte khamhnak an hmuh ṭhan. Khuaruahhar taktak si ti hi Bible hna hi. Nihin ah hin Mo Lairam ah an pa lawng a hrin ṭhan, an nu lawng a hrin ṭhan, a sung le an fale an hrin ṭhan lo timi zeitluk dah tam ti. Hi zaangfahnak caan a dong dengmangmi Jesuh a mithiang la ding ah a ratnak caan hi tluk a neih lio ah hin Innchungkhar ning te i khamhnak co, khamhmi si hi zeitluk in dah a biapit. Cucaah atu gospel ministry hna nih hin a voihnihnak ah Pathian bia an ka chimtermi an tlangtar khamhnak kong timi a voilinak nihin ni ka chimmi Ka nawl dih lai mu. Voihnih kha biakam hlun i khamhnak kong si kha. A voikhatnak cu rili sen ah Pathian nih khamtu Pathian nih khamnak a ser i a thi lai ti an ruahmi vialte thi loin an nung i rili sen ralkhat nih an chuak dih. Kan nung lai a timi vialte Faro ralkap vialte kha pakhat hmanh tang loin rili sen nih a khuh dih an thi dih. Cucu Pathian nih khamnak a sermi cu a si. Cucaah a miphun kha khamhmi an si. Rili sen kam ah khamhmi an si an i hngal i an i lawm tuk i Pathian thangṭhatnak in an laam kha. A pahnihnak kan chimmi kha teh Mediterranean rilipi chungah a ummi ngapi paw chungah Pathian profet Jonah cu cu ngapi nih cun a rak dol. Rili chungah ngapi paw pi chungah chung chung nih ah Zeitihmanh in kha mipa kha a nun khawhnak lam dang a um ti lo. A rauh la ngapi a pawpi seh nih a rial ve lai i a ek ah a chuak ko lai. Sihmanhsehlaw Jonah cu ngapi paw chungah aa ngaihchih i Pathian sinah thla cam tikah zeidah a thlacam donghnak a chim? Khamhnak cu Jehovah ta a si. Cu Jehovah nih cun khamhnak cu a van ser i ngapi cu bia a ruah i Pathian nih va chuak law na pawchung a ummi Jonah khi vawlei ro ah va luak. Khamtu Jehovah Pathian nih Jonah caah khamhnak a tuah. Cutin Jonah cu khamh si. Khamhmi si ai. Biakam thar ah kan cawn cang kha. Jesuh timi cu khamtu tinak si. Cucaah cun khamtu ngaknu thiang Mary nih a pawi a hrinmi cu khamtu an ti Jesuh. Cu khamtu Jesuh nih cun vailamtahnak ah misual ca a nunnak sunglawi a pek. Zeiruang dah pek a herh? Sual man thihnak leiba kan neihmi kha champiak a hau. Vailam cungah aa lim cang. Ka cham dih cang. Khamnak cu a ser. Khamtu nih vailamtahnak ah khamnak a ser. A lim. Nang le kei hi khamtu kan si lo. Khamnak ser ding kan si lo. Biaknak kan si lo. Buddha bada cu khamtu an nei lo caah anmah kha khamtu an i ruat khamnak ding an ṭuan. Muslim nih an ṭuan. Hindu nih an tuah. Kannih cu aw biaknak kan si ve lo, khamtu kan nei. Khamtu Jesuh nih vailam ah nunnak dihlak a pek. Cu thawngṭha cu na theih i na thinlung in na zumh ahcun Thiang Thlarau nih hmel an chunh lai, aman khan lai, khamhmi ah nai cang lai. Kha ha kan chim. Nihin ah zoh hmanh. Pathian sal le Europe ram ah voikhatnak an luh lio ah thonginn bawipa cu li a hnin min a van hloh i thonginn ka vialte ai ong dih tiah theih i amah le mah thah ai tim. Thonginn chungin aw rak chuak. Ai nangmah le nangmah i that hlah. Kan dihlak in kan um. Ahohmanh kan chuak lo. Na minung khuaruahnak bantuk kha si lo. Cucu a ruah tikah aw vawlei cung ah voikhat hmanh um bal lo. Cucaah amah tu kha a rannak in a lut i Paul le Silas hmai ah ther thluahmah in a bok i ka bawipa le hna kha thonginn bawi nih thongtla kha ka bawipa ti cang hi mu. A let talam thi lai thleng ti. Khammi sining zeidah ka tuah lai? Tuah ding a halai. A mawh lo. Milem bia pe si cu. Milem bia mi paoh nih cun khamnak hmuhnak ding an i zuam i an tuah cu te. Thil ṭha tuah an i zuam cu. Laimi hi Khrihfa a si maw? Khamnak hmuh ding in ai zuam a sin Khrihfa a si lo. Milem hmuh khawhmi a biak lo hmanh a mu. Biaknak minung sawsawh si Khrihfa si lo. Khrihfa cu zeidah a si? Paul le Silas Pathian sal le nih Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. Tuah ding na ngei lo. Khamhtu nih vailam ah khamhnak cu a tuah dih cang. Cu na sa i khamhnak a tuahtu Jesuh zum law khamh na si lai. Cu an zum dingmi Bawipa Jesuh kong cu thonginn Bawipa nih voikhat hmanh a thei bal lo milem bia si. A voikhatnak Europe ram ah thawngṭha lu si. Khalan ah zeitik hmanh Jesuh kong thei bal lo. Cucaah an zumhmi kong an theih khawh nakhnga an inn ah home crusade an tuah colh i Paul nih cun a zan a zan ah mu khamhnak thawngṭha bia khamtu Jesuh nih vailam ah a nunnak a peknak kong thawngṭha cu a chimh hna i a donghnak ah Bible nih zeidah a ti? Amah le a chungkhar nih an zumh caah lawmhnak in an khat. Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak pe in a sermi khamhnak thawngṭha kha an chimh hna i an theih tikah an zumh i lawmhnak in an khat. Khamhmi ah an i cang ai. Cucu si khamhnak timi cu. Nihin ah hin Laimi nih cu khamhnak thawngṭha cu thei sehlaw a thinlung in a zumh si ahcun aw khamhmi ka rak si. Ka sual man zungzal thihnak hell mei chungin khamhmi ka si ka lua ti ai hngalh ahcun Peter kuatkhatnak dal khat caang kuanak ah zei a si? Nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Laimi nih cucu a ngei maw? Zeiruang dah ngeih lo? Khamhnak tuah ai tim ai zum ai zuam cah si. Si lo. Khamhnak pu ding in i zuam hlah. Na nangmah nai zuam hlan ah Jesuh nih a nunnak pen vailam ah ai rak zuam i na caah khamhnak a ser. Man lo in an pek. Cu thawngṭha cu thei law na thinlung in zum law na thlarau khamhnak na hmuh lai i holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha na ngei lai. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.